Етӗрне районӗнчи Иваньково ялӗнче пысӑках мар йывӑҫ чиркӳ хута кайрӗ. Ӑна Шупашкарпа Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава тата ытти сумлӑ хӑнасем уҫрӗҫ. Тӗплӗнрех Алексей Еникин каласа кӑтартать. Иваньково Чӑваш Ен Мари Республикипе тата Чулхула облаҫӗпе чикӗленнӗ тӗлтен инҫех мар Сӑр юханшывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ. Йӗри-тавра илемлӗ ҫутҫанталӑк куҫа тыткӑнлать. Ҫавах та ялти 130 хуҫалӑхра халӗ ялан пурӑнакансен йышӗ 80 ҫын ҫеҫ. Тепӗр ҫавӑн чухлӗ хуларан килсе ҫӳрет. Кунта халиччен нихӑҫан та чиркӳ пулман. Турра чӗрере тытакан халӑх пархатарлӑ ӗҫе 4 ҫул каялла пуҫӑннӑ. Пӳрт кӑшкарне 2015-мӗш ҫултах туса пӗтернӗ. Ун чухнех хӗресӗсене лартнӑ. Халӗ вара чиркӳ алӑкӗ пуриншӗн те уҫӑ. Чиркӗве нимелле тунӑ. Вӑл шутра Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ пулнӑ Николай Федоров мӑшӑрӗпе нумай пулӑшнӑ. Ялта пурӑнакансем хӑйсене ҫапла тимлӗх уйӑрнӑшӑн кӑмӑлтан хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫак ялта эпир ҫуралнӑ Чуркуя Етӗрнене Малый Чураша ҫӳресе халь ялта ҫӳреме пуҫлапӑр. Счетсӑр лайӑх. Спасибо туса пачӗҫ пире. Ҫӳрепӗр. Ҫӳрепӗр. Ҫак парне кӳршӗллӗ Никитин ялӗпе долинӑра пурӑнакансемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсенче пурӗ те 65 ҫын кӑна юлнӑ. Ватӑсем ҫывӑхри чиркӗве ҫӳреме ҫӑмӑлрах пулнине калаҫҫӗ. Чиркӗве килсен ҫын вӑл уҫӑлать, чунӗпе те, кӑмӑлӗпе те. Ҫавӑнпа та ҫавнашкал ҫӗнӗ чиркӳсем уҫӑлни вӑл халӑха пурӑнма пулӑшать, вӑл вӑй-хал парать ҫынна пурӑнма. Михаил Архангел ячӗпе хисеплесе уҫнӑ чиркӳри пӗрремӗш литургие Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава турӗ. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любви Бога и Отца и причастие Святого Духа будет со всеми вами. Таса кӗлле Шупашкар хулипе районсенчи пачӑшкӑсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ чиркӳ тавра туршывӗ сапса хӗрессемпе, турӑшсемпе утса ҫаврӑнчӗҫ. Халӑха уявпа саламларӗҫ. Ырӑ ӗҫе хутшӑннисене епархи парнисемпе чысласа тав турӗҫ. Эпӗ чун-чӗререн Чӑваш Ен Республикинче пурӑнакан ҫынсене, ентешӗмӗрсене ҫак пысӑк уяв ячӗпе саламласшӑн. Чиркӳ йӗри-тавра мӗн ҫуралать пирӗн, вӑл пӗтӗмпех пире питӗ пулӑшакан вӑй. Шухӑшсене те, пирӗн кӑмӑлсене те сывлӑх паракан вӑй. Ҫавӑнпа та эпир май килнӗ таран чиркӗве ҫӳресе, кӗл туса ҫывӑх тӑван ҫынсене те, пурне те пулӑшма пултаратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Еникин, Вадим Владимиров.